Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. February macór 2026, Ramzanor kinare foóñiccé goi, alhamdulillah. Mor ekkán message, gura kemor komore adde Rohingya komore. Ze honíkiye matár mogosor mazé gólai de óile, ze honíkiye endilla sóic goródde óile, ze honíkiye endilla báfodde óile, ze honíkiye añárar mosola hál goríbo de héen hoiyé de kúci goródde óile, matár mogos súai zaibói goi. Hone, zibá ehón Bangladecór mazé mui tuáñrare hoiyóm, BNP zitilé yó ódode Jamat Islam zitte fán, Jamat Islam zitilé yó BNP zitte fán. Kiyólla? Mogor fati dinúaye bút goijjé, ér honó keénkuwa nái. Buijjó né? Ibár fikká manúic beci óile ibáye zitók, ubár fikká manúic óile ubáye zitók. Hítara nále múle bút goijjé endilla. Kéyal goijjó yián. Hotá iín no foráiyo. Iín añára social mediat táki complete hoi fari. Honíkiyattú zobaniye hoó no foré. Buijjó né? Ubbudi buzí de ítara, kanun buzí de ítara, headline or mazé tura mura fori zane de ítara hoi fari. Tóile ze koume zodi héndilla mogos súai zaibói goi, tarala súai zaibói goi, sukor power homi zaibói goi. Tarik Rahman aiccé, Tarik Rahman zitte héndilla Jamat Islamottú sit ekkán hámaka tákibo, kéyal goijjó. Ek lombor adde dui lombor héndilla dibi. Aklai na, yián no deki bana, BNP ziti giyé goi, Jamat Islam nai, no. Aklai na, hámaka inti parliament or mazé, parliament buli hoó añárar hotár mazé, parliament hoó de in zasé keén hoilé, faikan. Ar giya hotár mazé hoilé diya. Ódode Jamat Islamottú sit ekkán tákibo, mani nice eriya. Tóile MP uggúa tákibo endilla ari. Tóile ehón aiyó, ze honó bái ainde, ze honó koume Tarik Rahman aile añárar mosola hál gorí dibo hoó de yián. Yá dóri kiyamot aile óto añárar mosola honó Bangladece hál goríbo de no. Yián dilor mazé no ainno. Hál goríbar zaga yó nái. Hál gorí di faribó de hér yó nái. Buijjó né? Manúic fargara di faribó de hér yó nái. Manúic foóñsai di itarar hók loi itarare manúic foóñsai diyadde, héen hoiyadde fecar di faribó de hér yó nái. Yián dilor mazé honódin no aníba. Iín Rohingya ókkolor sóic bicí hótornak sóic ókkol. Héhon zobin no fele, héhon maramari goré, héhon añára rait faiyum, héhon zasé, añára zasé. Ódor mazé faisala gorí felai. Añára ódor mazé faisala gorí felai de etolla, faisala iín no gorí, cúndor gorí zasé, sóic gorór nan, demak gorór nan bicí zorurot. Ho bosór óiye? Hoi faro na? Ho bosór óiye? Hé? Daga howa háiyo? Foila hoto hókumot no accíl, hókumot no accíl. Kiyór hókumot no accíl de? Cek Hasina douror mazé hodún háiyo, háiye koum. Toi Muhammod Yunus sáb aiyadde zasé, hálot ki ki boinnil de híin, híba to ehón zinis yiánolla boi accíl de. Híbaye fet bóri hái, zinis yiánolla boi accíl de. Tóile híba ador ói giyé goi ehón. Tóile híbaye ki goijjé? Añárar Amir sábor uddá loizai gólai diyé. Buijjó né? Híin hoto miliyan tiañ ókkol bái, híin Allah bade honíkiye hoi no fare. Híin hare hone tuar, hare hone dórer. Híya ekkán né, ar ekkán ehón tuáñra hoó de ki hókumot aile añárar hone ekkán faisala óit fare. Yián dilot uddá, dilor bútore gamor fura uddá asé na buijjó. Hobar no nora? Há, ekkán hotá hoi tákam, mani lo. Tarik Rahmane ekkán sit gorí faribó, sit yián zodi te gorót dóile. Yián óilde ki? Te thánda yó gorí faribó, gorom ó gorí faribó. Yián hoilé buzó no, hoi no fare mui tuáñrare. Te thánda yó gorí fare, gorom ó gorí fare. Te gaga no, duniyar átot loi. Tóile gorór né? Noya natina hókumot faiyé gorór né? Honódin no goríbo. Beca beci hoibó, beca beci discuss ókkol goríbo Rohingyar nam dóri. Kiyólla? Laf añárar no, laf tarár asé de etolla. Tuáñrar uore ekkán laloc de de, ze lalocor zoriya, ze zobanor zoriya, gura Rohingya koum beggíne funottú hoore sore agi di, hoore sore muti di, kúci ói falla buli hoi. Buijjó né? Fatol matá, adá matá ín feli dói. Tarik Rahman hondé asmanor ofisottú aiccé niki, añára Bangladec giyé bóli, Bangladecor mazé añára refugee óinne bóli, Tarik Rahmane añárare zobinor mazé fagara di faredde. Solution yián horé? Hoitó faro na? Solution yián horé? Right yián horé? Faittó bóli de yar agottú de beggín gorí di faittó. Te moónde ekkán gorí hotábattá Rohingya nam dóri céña goijjé, bút luwa forer, yián ekkán policy. Inore buza foré. Buijjó né? Inore buza foré hás gorí. Ar to ene, yá yó hókumot faiba de Rohingya nam tam dóribo, kemot temot zai saibo, oikká goribo, en goribo, bodila saibo. Yalla? Rohingyattú dula tiañ doinnaye beci, hábainnaye beci, beggín beci, fati faninnaye beci. Uattiyare ya beca beci, kenkua kerankal beca beci óibo de yián ekkán rasta yó asé ya. Hoi faro né onora? Zani faro né? No faro yó hotá yián. Ar to ene kalla, Rohingya to Rohingya bóli hoódde. No de hoó yar agottí, en thaimot to feñrat óite, zoñlot óite, kemot óite, border mazé óite, zero point mazé óite, in beggín, astun beggín, zara ki suke no deké niki, no zane niki? Hé? In goijjé de hone? Hone? Tóile Tarik Rahmane amottu aiyér de ehón hókumot boni ar koumore, Rohingya koumore zai kule, sucindane zai fargai dibar dibe, keéngori fargai dibo de rasta yián fore de hoó de tuáñra. Hé? Ekkán rasta asé de yián ki? Political, zodi political loi ate zodi, duniyai American ítara support gore de hísafe, híndilla Rohingyar babote zasé ekkán gorom ó gorí fare, thánda ó gorí fare, hoódde hotá yiánor bútore duiyán rasta asé de. Mogor mottí de, dilor mazé de yián goríbo de sukó dahá no zar. Kiyólla? Kiyólla hona? Komzuri, beci komzuri, otirikto komzuri. Añárálla buli hoói, hono ekkán suic gorom gorí faribó de er bútore nái. Gorom gorí faribó kessú political duniyare átot loi, zasé endilla zodi goródde óile rasta ekkán táki fare endilla, noóile ar kessú nái. Ódo ódo duniyattú gorá foribó faisala. Tóile mane gorí fare honnán, te zasé Amerikale sase asé de hísabor bútore, yiánor uore zasé duniyare fecar di hoói, zinis yiánore ban gorá óit fare. Tái né? Gorom gorá óit fare, yián faribó de. Ar noóile tuáñra dilor mazé yián maino de ki honodin Tarik Rahmane president bonileyó, minister bonileyó, la ilaha illallah, añárar koumore hók di fargara dibar udiyar nái. Tái né? Uán asé, ziyán Min Aung Hlaing hoiyé, añára Bangladecóre saráng diyí, saráng yián híte aiyáte pe goillé fare. Manúic iín no, manúic bicí asé buli hoói, híte pe gorí adde, te dháimpu goillé fare, mane military re hóbor dile fare. Íba government or átot dile de, íba government íba no. Saci goijjil de, lamaito goijjil de government íba no, noyar government boinno, manúic íba gin loi zaga foribó. Yián hoi faribó de, ar kessú nái. Ar kessú nái tuáñralla. Tuáñra buzón niki yián? BNP hókumot aiccé, BNP hókumot hono tuáñrare fargara dibolla de, tuáñrare rait dibolla aiccé de no to. Mane, tuáñrar bútore magir dol, hángir dol asé de, hér bútore, ítara híte hítare zai bezaibolla, giya goríbolla, un goríbolla, en goríbolla, tabbe goríbolla, forulai goríbolla, hín gorí faribá de. Yá monti dekíba yá, beci deri nái. Bormattú kessú gorá no foribó, Tarik Rahmanottú kessú gorá no foribó. Tuáñrar ka tuáñra goríba de, tuáñrar zindigi hótom goríba de. Ar tái né, hín añára hoi fari. Buijjó né, kiyólla tuáñrar nosol hóraf de tolla. Tuáñrar buniyad hóraf de tolla. Etolla Tarik Rahmane honodin Bangladecottú añárar koumore hók di, rait di, loi zai di faribó de yián Bangladecottú selahiyot yián nái. Tutula nái. Ótoi né? Hé duror mazé mozi tái faribá de, Amerikanottú duniyattú foicá diyé de hái faribá de. Kiyá baade yó Tarik Rahmane zodi duniyare zodi larabai faredde óile, ekkán suic tattú asé. Suic yián tattú asé. Yián zodi faredde óile, fenti gorí Borma loi adde faribó. Te Bormaye, Bormare guzaraibaye faribó yián duniyar loi mili. Híte hono koumore fargai dim buli hoi rait di, híte koumore fargai di no faribó. Yián dile moze noinno. Zindigite noinno honodin. Yián anodde óile golot óibo. Tuáñrare hone hoiye, hé? Suic yián asé né? Ín ICC kurót Rohingya koum mabala ICC kurót uri duniyaiye beggíne sári de. Kiyal goijjó? Amato duniyar mazé ICC kurór mabala ekkán uri, siní siyanor uore Tarik Rahamane zase ICC kurór mabala uddá loi, yián duniyare zodi Amerikanore zodi advice banaiya de zodi endilla hamman gorí ai fare de óile, te hér bútore amato Cinaye goilla ba tengala diya. Yián saá fore. Toi ite de hámaka hono Cinar faita táibo de yián de dahá no zar, mogor táileyo Cinaye modot todot goijjé de hísabe Sheikh Hasina douror mazé yiánor mazé sabut goille goribo, lekin ite Amerikanor faita tákibo kiyólla, ite Amerikanor bol loi aiccí de yiánot. BNP ó diba Amerikanor bol loi aiccí de, Amerikanor faz loi aiccí de. Buijjó né? Military uddá milai loi, suniza gorí Sheikh Hasinar mar ekkuare zase, plane liyate zase, Indiyar mazé niyalai di, sundor gorí zase, e hítarar power loi aiccí de. Kiyal goijjó? Ar tai né? Tóile yiánor uore zodi Tarik Rahamane duniyare kessú gorom gorí di fare, zinis yiánor uore, yiánor uore zase te zase hono Bormale fozat no bazaibo, guá guiyo no goribo, tar bou tar ti manik kudu Mogor tora bo tora tora zaibo, yiánot uddá komzur banai re. Tóile ítara zase hínor uore lorinna no. Hínor uore lorinna no, BNP hókumot wan gorí faribo, zinis yián Rohingyar mosola añí duniyar mazé zai tuli dóri zase zinis yián añára tuáñrare falrai diyum, hotá yián hoi faribo, ar kessú no faribo re. Tuáñrare hone hoi, tuáñrare hone cíkai. Endilla buzódde manúic óile Mogor súa gora boliba, tuáñra laz ói zaibo goi, buijjó né? Kiyal goijjó, honodin acá no goijjó. Honodin ummid no goijjó. Tarik Rahamane amato aiyóre president mazé aiyóre zase hókumot boni añárare falrai di faribo, añárare hók di faribo, añárare zase foóñsai di faribo, en asé niki? Toba dile, nauzubillah. Ó ta Bormaye sarang diye, inor uore zase manúic lá kaim gorí muhen gorí zase, yiánor mazé ite zodi kenkua goródde óile manúic hín no beggín loi zaibo, en goródde óile fare. Ar sarang didi hín zodi ói tákile manúic unor mabalate ki óibo, hen goródde ite kenkua goródde óile fare, kenkua gorór né no gorór. Kiyólla? Hínore peca gorí mule gorí fare sarang hínore. Ekzonor dó no raikké, beggín loi zaibo, en goródde peca gorí fare. Tóile yián hon né, híndilla ekkán hotá uddá no hoó de manúic. Duwa tinna hókumot boniyar de. Mane ekkán hotá uddá no hoó de manúic. Há? Bormati sobse moza añára saci buzi, lamaito buzi, manúic hín sarang di, manúic hín ainnum. Hén hoi de híyan ore Bangladece unnoti kenkua buzi de asé na? Ar manúic unore sarang no de. Há? Te manúic hon hísabe ore manúic ite dibo de hoó de híyan. Iba hon hókumot. Power hore. Hoi faro na, onora zani faro na? Fundu ókkol matá ókkol, fundu hotá hoó de hín. Ar ma bola zade Tarik Rahman aiyóre de hal gorí dibo de. Bituana dec niki? Há na? Bituana dec ne? Ek zora gori tuñí talkal mori zaibo ne, tuáñlla uggwá ekkana gori ostor uggwá hosta goribo ne? Uggwá dabai goigga, dabai hosta goribo ne foisa sára? Tuñí hoi faro ne yián? Zani faro ne yián? Tuáñlla honno kessú hosta goribo de asé ne? Há? Ín dilottí feli de goi. Tarik Rahmane amattú añárálla buli hoiyé de, añáráre zaga diye bálai goijjé. Rohingyar nam dóribo, Rohingyare hámaká añára añí kucíc gorí falrai diyum. Héen hoi faribó de. Rohingyare rai dile hábula Rohingyare falrai di faribó de, tagot ín nai. Thudolo nai. Ín yána matti fusár loiyo, kiyamot bor fusár loiyo. Buijjó né? Agore tor dóile lok goli.